Hello, cherished viewers. Welcome back to Sandy Home Recipe. Yamaka about Sandy Home Recipe. Today they can I show you a video. Remember to subscribe. Now I share. Now I like it. When me a notification bell no. Say the video be able to one sabeka. Anyway, so that's about jollof rice without tomatoes. All ingredients are written in the description box below. Look at the description box now. Ingredients ni na eden. Ewo ho. Yes, start it. What the carrots ni bell pepper we twitwa. We are na wakwa noa. Awo ya bedi kan awohoro ho ansa na watwitwa. Abin no na watwe na wakọ blend. Udi ensu kakra beka ho ansa na wa blend. Esi nche na udi anwa egu saucepan esi je asum. Anwa ne do kakra na udi uje na watwitwa aka ho. Wachimu kakra wi a na udi wo blended pepper egu mu. Na no nso wachimu kakra. Wodi blended pepper, garlic, ginger, bell pepper, any rosemary. Wodi egum. Na wachimu kakra. Wachimu awie no. Na wodi wo blended carrot mixture no. Wahwie egum. We ya emuna ebe yusu no. Aka kama foye na be no. Now those spices egum. We ya still spices. All pepper spices. Salt to taste. Waka ni nyina afra. Wodi wo tuna egum. Foye na be no wa ohoro mu na de begum. Beje susu kakra na wachemo. Ansa na wodi nsuo na yede egum. Ensuo no so gina emododro a wo ye no. Enye se o me ensuo ni dose mebre. We na nchene no so na wodi bia eden egum. Wakata so na wa mana ben wo ho a no wanum se de ase ede enhye. Na ni nyina so bebe mpe. Tembia wo ye jollof a so mo wani kon na wonunu mu afensu na wa lo jane se de ase ede enhye. Please, if you are new to our channel, don't forget to subscribe, share, like, and also click the bell icon to get new video we will post. We a vegetable. Opa wo de beka on penso a on fanka ho. Aka krama na be na wo de agum. No aka ni nyina eden afra. Aka krana aben. Aben na watwe na wa serve. Macho se ni di kan a wo hwe video a. Remember we subscribe. Na wa share. Na wa like. Na me notification bell no. Say the video bia beto wa wonsa beka.
Now this our jollof rice without tomatoes. Please like this video and subscribe to our channel. Thank you so much for watching.